Mga kachika, giya daw kita sa UP Diliman Campus, no. Diya ang event. Mga kachika, diya dun kita nagasakay dun kita sa Grab, nagapaadto dun kita tuya sa UP Diliman. Sa UP Manila nagtapos ang atun nga agot, mga kachika, ka masters na in public management, pay ang event, ang recognition nanda tuya sa UP Diliman i-held. Sa sarakyan kami, kon ko videohan tanay ang imo nga sablay. Ti ho, busy tay Laudi, mga kachika. Mga kachika, ipakilala ko gali ang akon nga kaugalingon. Ako gali ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan, pay waay it obra, ti abi. Waay man taton ti palad, mga kachika, nga makakita ka mayad-ayad nga obra, no, nga di opisina, di et cetera, nga sa aircon kita. Pay at least, mga kachika, ginbawi man ka aton nga kabataan, no, nakakita man tanda ka andang estable nga obra. Kag syempre, baw, ang blessings ta taton, mga kachika, nakasulod man taton sa ginatawag nga University of the Philippines in Manila and the University of the Philippines in Diliman. Ti amo lang ra ang aton nga kuan, no, nga blessings kag mapabugal nga bisan paano, bisan nagapangaraykay lang taton ka mga iti ka manok kag gapakaon ka mga ayam kag nagaobra sa wayang nagapinangahoy, pay ti at least gintaw-an man kita ka pribilehiyo, mga kachika, nga makasulod sa mga university nga daya giya, no, sa Pinas ti abi. Ang UP Diliman, mga kachika, baw, may kalapadon nga 493 hectares kag makita diya sa Quezon City ti abi. I-held, mga kachika, ang aton nga recognition sa UP Diliman University Theater. Tulad, mga kachika, giya dun kita sa UP Diliman Campus. Baw, malapad abi daya, mga kachika, ti. Lantawan ninyo bala, puro lang kahoy, natingala gani ako nga waay dun ang sunflower ka pamulak. Ti amo dun daya ang University Theater, mga kachika, giya dun kita manaog kadaya brubay. Kanami, mga kachika, hay kabugnaw ka lugar bala, napalibutan ka mga kahoy nga akasya. Baw, ano pa, may mga fogs pa bala, mga kachika. O kanami, kabugnaw gid tana kanami mag-jogging ikaw giya. Baw, ilam mo daw diya do kita, mga kachika, sa anda nga university, ano dya, university theater, mga kachika, kon diin ano, ma-held kita ka recognition. O, duro dun di mga sarakyan nga nagairidas, daw duro dun nag-arabot, mga kachika. Man-an mo, kinanglan 11:30, diya dun kami tanan, hay daw ano oras daya maumpisa, daw 1:30 sa hapon. Ti, magutman gawa kita kadaya karon, mga kachika, pay may dulse takun balon. Na amo daya nga building, mga kachika, amo daya ang UP Diliman na theater nanda na, ti diya daya i-held ang aton nga recognition. Mga kachika, giya do kita sa UP Diliman Campus, no. Diya ang event. Indi lang kita mag-video-video tuya sa mga atubang ka mga estudyante. Dya sa tubang ko, duro gid nga, ano, parents kag mga student nga, ano, for recognition nga may mga sablay. Ti indi kita mag-picture man, ano, mag-video. Di tana pwede nga dar-on to sanda. Ay, lain tana ang lugar daya. Yagos tindahan lang dya kaptutan. Pay indi. Ti, amo ran lang, mga kachika. Mga kachika, mabakal kita ka tubig. Okay, ma'am. Ang building nga daya, mga kachika, amo daya ang UP Diliman, ang University Theater nanda. Ti diya kita karon masulod, mga kachika, baw abi ninyo, may Birds of Paradise man sanda giya, abi ko, sawayang lang. Diya may amo man gali. Ti ang next video ta, mga kachika, ang pagsulod ta diya sa theater, amo ran lang.